Сыа хаар сыттыктаах, саҥа сарсыарданан маҥан хаар үктэллээх, мааны күн үмүтүнэн. Туманы бүрүнэн өссө биир олус сиэн элбэҕи эрэннэрэр аам-даам тымныылаах ахсынньыйбыт алтыс күнэ үүннэ барыгытыгар истиҥ үтүө сарсыарданан эҕэрдэ бүгүн бэрт бэһиэлэй бэтиэхэлээх бээтинсэ күн онон отон үгүс биһиги көрөөччүлэрбитигэр нэдиэлэ үлэ үөрэх нэдиэлэтин уһук түмүктүүр түгэнэ күнэ үүннэ барыгытыгар онон биллэн турар тулууру дьулууру өйү-санааны хомунаҥҥыт этэҥҥэ нэдиэлэни түмүктүүбүтүгэр Онтон бу нэдиэлэ устата эһиги кытта бииргэ буоллубут, дьуһуурнайдаатыбыт Айта Константинова уонна Петр Кулаковскай. Бүгүн этэн аһарбыппытын курдук ахсынньыйбыт алтыс күнэ, дьэ баргытыгар ситиһиилэри оттон таһырдьа биллэ тымныйбыт, күн устата бу үүнэр нэдиэлэҕэ өссө тымныйан биэриэ дииллэр киин улуустарга хайдах буолуоҕай? Оттон бүгүҥҥү температураны салгыы күн-дьыл билгэтиттэн көрүөҕүҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 32,42, күнүһүн 32-31 градус тымныы. Илин эҥэр сарсыарда 35,46, күнүһүн 33-39 градус тымныы. Соҕуруу улуустарга 24-38, күнүһүн 22-30, Бүлүү сүнньүнэн сарсыарда 22-36, күнүс 23-37, Өлүөнэ алын тардыытынан 39, күнүс 36, 46 градус тымныы. Арҕаа улуустарга 19 27, күнүһүн 17 20, Халыман Дигиир 22 49, уонна күнүһүн 15 39 градус тымныы буолуоҕа. Дьааҥыга 42 48 градус тымныыта, күнүс сата 27 42, хотугулуу арҕаастар улуустарга 36 45, 34 4. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска температурабыт 39 градус тымныы, салгын баттааһына 756 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар хотугулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 2-7 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Уонна күнүскү температура 35-37 градус тымныы диэн күнү-дьылы кэтэн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Дьэ, кырдьык таҥаныттан тымныйбыт, бары халыҥнык, ичигэстик таҥна сылдьаргытыгар сүбэлиибит. Онотон биһи бу нэдиэлэ устата көрөөччүлэрбитигэр анаан оонньуу оонньотобут. Оннук. Бүгүн эмиэ байанайбыт халандаарын уонна саҥа таһаарыытын биһиги биир бастакынан сөпкө хоруйдаабыт көрөөччүбүт бэлэх быһыытынан тутуоҕа да ким буолуоҕай ону биһиги биэрибит түмүгэр хайаан даҕаны билэн ааһыахпыт. Дьэ, бүгүҥҥү усулуобуйабыт оонньуубут усулуобуйата Бириэмэ кээмэйин эн төһө билэҕиний? Оттон иһин балайда билэбин. Аха, дьэ Сахалыы чыпчылыйыах бэтэрээ диэни сөкүндэ. Сөкүндэ дииллэр эбит. Күөс быстыҥа биир чаас устата. Дьэрэ онотон эһиэхэ бу көрөөччүлэргэ биир ууну утуйуу диэни хайдах бириэмэни хайдах бириэмэ кээмэйин Төһө төһө бириэмэни? Төһө бириэмэни? Биир ууну утуйуу. Онон оттон бэйэҕит санааларгытын, сөптөөх дии санаа эппиэттэргитин эһиги WhatsApp ситимигэр ыытыҥ. 8 9 14 279 22 62. Отон бүгүҥҥү республикабыт сүрүн сонуннара билигин тахсарга бэлэмнэр көрүөҕүҥ. Эфиргэ Хакайрес информационный биэри хасырдаҥа таһардын көрөҕөт студияға Евгений Тойтонов үлэлиибин. Республика олохтоох дьон көҕүлээһинин өйөөһүҥҥэ 500 миллион солкуобайы тыырыаҕа. Билигин куораттарга уонна нэһилиэктэргэ 2020 сылга ханнык бырайыактары олоххо киллэрэр ыйыталар мунньахтар ыытылаллар. Бу туһунан ТАСС-ка бырабыыталыстыба пресс-службата иһитиннэрэр. Олохтоохтор салгыы мунньах боротокуолун бэлэмниэхтэрэ, барыллаан куоластааһын кэннэ куонкурус сайаапкатын оҥоруохтара. Саха сиригэр уһуйааҥҥа уочарата ыччаттар ыһылтан былааннаах үлэни ыыталлар. Быйыл республика үрдүнэн уопсайа 24 уһуйаан дьиэтэ үлэҕэ киириэхтээх. Оччотугар 2800-тэн тахса миэстэ тахсыахтаах. Ол иһигэр үһүгэр диэри саастаах кырачааннарга 1212 миэстэ биллиэхтээх. Уочарата ыччаттар туһуттан предпринимателлэри кытта үлэ эмиэ барар. Быйыл бу хайысханан 1700 кэриҥэ миэстэ тахсыахтаах. Маны сэргэ муниципальнай оҕо хааттарыгар кылгас болдьохтоох уонна дьиэ кэргэн бөлөхтөргө арыллан үлэлииллэр. Маннык ньыманан сүүсчэкэ оҕо хабыллар. Оскуола иннинээҕи үөрэхтээһининэн барыта 68 146 оҕо қабыллан уһуйааннарга иитиллэ сылдьаллар. Билиҥҥи туругунан учуокка 26 тыһыынча оҕо кэриҥэ оҕо баар. Онтон уочаракка 2029 оҕо турар. 2021 сылга Ил Дархан 190 нүөмэрдээх ыйааҕын толорон, үһүгэр дылы саастаах оҕолор 100% оскуола иннинээҕи үөрэхтээһинин қабыллыахтара. 14 улуус оту тиэйиигэ таһыыга көмө көрдүүр. Бүгүҥҥү күҥҥэ тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ сайаапкалары түмэр, хомуйар. Улуустар бэйэлэрин нэһилиэктэрин икки ардыгар 4184 тоннаны таһыахтаахтар. Ордук Нам улууһугар кыһалҕалаахтар, манна 1,5 тыһыынча тонна от улуус иһигэр тиэллиэхтээх. Маны тэҥэ 14 улуус сүөһү дороххой аһылыгын атын сиртэн ылыахтаах. Холобура, Дьааҥылар 1000 тоннаны Тааттаттан атыылаһарга суоттаналлар. Уус Алданнарга 1200 тонна тиийбэт, аны туран Горнайдарга уонна Үөһээ Бүлүүлэргэ холбоон 1421 сылгы аһылыкка киирэн балаһыанньа эмиэ уустук соҕус. Бу тиэйии таһыы үлэтигэр уоссайата бу тыа хаһаайыстыбатын министерствотыттан ирдэниллэр бюджета 4 миллион курдук буолар. Бу хаччынаттан булааһыҥҥа күн бүгүн тыа хаһаайыстыбатын министерствота үлэни ыыталар. Күн бүгүнтэн резервэҕэ этиэххэ наада. Эбиэспит республика үрдүнэн 1680 тонна бар. Атыыга таххарымтаах. Оппут 5230 тонна бар. Сенажпыт 1005 тонна. Дойду тэбэр сүрэҕэр Москваҕа ыытыллар Уһук Илин дьаарбаҥкатыгар Саха сирин табаардара турдулар. Республика манна анаан олохтоох бэйэ продукцияларын аҕалбыт. Ол курдук дьаарбаҥка ыалдьыттара Саха сирин балыгын, араас продукцияны, ото, оттон чэйи, кыра бэлэхтэри уонна силии кыл моһуттан оҥоһуктарын атыылаһыахтарын сөп. Тэрээһин чэрчитинэн маастар-кылаастар уонна айар бөлөхтөр кэнсиэрдэрэ буолуохтара. Бэлиэтээн эттэххэ, Уһук Илин дьаарбаҥката Москваҕа ахсынньы иккис күнүттэн ахсыс күнүгэр диэри Новай Арбатка, онтон ахсынньы 12-14 күннэригэр экспоцентрга буолуоҕа. Норуот тапталлаах ырыаһыта, мелодиһа Валерий Ноев нарын иэйиилээх ырыалара, айар үлэтэ дьон норуот өйүгэр, өйүгэр дууһатыгар иҥиэҕэ. Талааннаах киһи төрөөбүтэ 10 сылыгар анаан Дьокуускайга кинигэ сүрэхтэннэ. 500 ахсаанынан бэчээттэммит суругунан өйдөбүнньүккэ урукку өттүгэр тахсыбыт икки кинигэ киирдэ, ону тэҥэ үөлээннээхтэрин ахтыылара, Валерий Ноев ырыалара, хоһоонноро, киниэхэ анабыл хоһооннор түмүлүннүлэр. Кинигэни талааннаах киһи кыыһа Анастасия Чирикова тастыҥ эдьиийэ Устинья Санниковалыын бэчээттээн таһаардылар. Аҕабыт оттон нарын иэйиилээх ырыаларынан саха норуотун кутун туппут биир биллиилээх мелодист буолар. Кини биллэринэн оттон 70 ырыаны суруйбута диэн доҕоттор ахталлар. Онтон киэҥник ылланара 30 ырыа песенник иин буолан тахсыбыттара. Биллэн туран, бу кинигэни биһиги бастатан туран мин оҕолорбор, сиэннэрбэр анаан диэммин, кинилэр бу эһэлэрин туһунан биллиннэр уонна оттон киэн тутуннуннар диэммин бу кинигэни таһаартардым. Ону таһынан оттон биллэн туран саха норуотугар, бу саха ырыатын сөбүлүүр дьонугар эмиэ сүрдээх үчүгэй бэлэх буолуо дии саныыбын. Сонуммут итинник, ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Информационнай сулууспада ити курдук биһиэхэ үтүө сарсыардааҥы сонуннарын тиэртэ, бэрт сотору кэминэн аны 9 чааска ровно саҥа таһаарга тахсыаҕа. Яхатон хайы би бастакы дьыппыт тиийэн кэллэ. Бу тулаайах оҕону, тулаайах хаалбыт оҕолору иитии вопроһунан биһиэхэ кэпсии кэллэ Ольга Ильинична Тимофеева, Дьокуускай куорат социальнай харалтаҕа оҕолоох ыаллары өйүүр салаатын сүрүн исписэлииһэ. Ольга Ильинична, үтүө сарсыарданан. Дьокуускай куоракка, республика үрдүнэн төһө элбэх тулаайах оҕо баарый билиҥҥи туругунан? Мин ол специалист эрэ буолбатахпын бүгүн күннээххэ. Мин өссө тулаайах хаалбыт оҕолору иитэр дьиэ кэргэн ийэтэ буолабын. Онон оттон боппуруоһу иһин балачча билэбин диэххэ наада. Биһиги Саха сиригэр бу маннык хаалбыт оҕолору иитэр 204-тэн тахха ыал баар. Дьокуускай куоракка чуолкайдыыр буоллахха, күн бүгүн 24 ыал тулаайах хаалбыт оҕолору иитэн, көрөн-истэн олорор. Сөп. Эһи бэйэҕит эккитинэн хааҥҥытынан билбит буоллахха бу тулаайах оҕолору иитиитин боппуруоһун, проблематын. Уопсайынан хайдах эбитий бу маннык оҕолору иитэр? Бу оҕолор сүрдээх ыарахан балаһыанньаны ааспыт оҕолор. Биһи нууччалыы кинилэри дети в трудной жизненной ситуации диэн ааттыыбыт. Оттон тиэн туох баар өйдөбүл. Ол гынан баран оттон дьиҥ иһигэр киирдэххэ, бу оҕолор күннүнэн бүгүҥҥү күҥҥэ олох ыараханын тулуйбаккалар, олоххо бэлэмэ суох буоланнар оҕолорунтан мэлийбит, эбэтэр бэйэлэрэ олохтон барбыт, оҕолорун иитэр бырааптара быһыллыбыт ыаллар оҕолоро буолаллар. Бу слет игин буолар эбитти, бэһис бу Дьокуускайга слет ыытыллыбыт эбит, оннуттан дойду үрдүнэн эмиэ улахан форум ыытыллыбыт эбит. Ханнык вопростары таарыйаллары, тугу көрөллөрүй? Биһиги бүгүн бэһис слеты ыытан олоробут. Бу слету сүрүннээн Саха Азия оҕолорун фондата уонна Мохсоҕоллоох Хаҥалас улууһун оҕону иитэр киин, тулаайах хаалбыт оҕолору иитэр киин тэрийэн ыыталлар. Бэһис төгүлүн ааста. Манна үрдээх ытыы боппуруостары биһи дьүүллэһэбит уонна бэйэбит республикабыт салалтатыгар, тустаах министерстволэргэ этиилэри киллэртиибит. Ол курдук быйылгы слетка биһиги үс хаамай чэ ыарахан боппуруостары көрдүбүт. Ити манна 35 республикаттан оҕону иитэр ыаллар кэлэн бардылар уонна кииннэр үлэһиттэрэ, опека, попечительство специалистара, министерство үлэһиттэрэ кытыннылар. Бу киэҥ кэпсэтиигэ аан бастакынан биһиги доруобуйалара күөмчүлэммит, мөлтөх доруобуйалаах оҕолор оскуоланы бүтэрэн баран идэни ылалларыгар үөрэх заведениеларыгар, үөрэх тэрилтэлэригэр миэстэлэрэ аҕыйах диэн, аны ону үөрэнэн бүтэрэн бараннар кинилэр үлэҕэ киириилэрэ үрдээх ыарахан уонна сытыы боппуруос. Бу маны дьүүллэстибит, кэпсэттибит уонна биһиги все-таки үөрэхпит министерствотыгар бу миэстэлэри арый да кэҥэтэллэрэ буоллар диэн туруорсабыт. Иккиһинэн буоллаҕына бу үрдээх интэриэһинэй боппуруос таххан кэллэ. Биһиги элбэх оҕону иитэбит. Холор мин тус бэйэм биэс оҕону иитэбин. Хэттэлии, аҕыстыы, уоннуу оҕону иитэр ыаллар бааллар. Сахалар да? Хахалар. Ол гынан баран бу оҕолору иитэбит гынан баран биһиги элбэх оҕолоох ыал ахсааныгар киирсибэппит. Биһи ону туруорсабыт. Той этэххитинэ кырдьык көрдөххө элбэх оҕону иитэбит, ол гынан баран хоҕордук статуспут суох. Бу мин Россиятааҕы форумҥа баран кэллим, ахсынньыйга. Манна биһи хака иһириттэн үс ыал ийэлэри сырыттыбыт. Онно атын регионнарга, холобур Ханты-Мансийскайга, Ямало-Ненецкайга, Приморьеҕа, Тюменҥа элбэхтэр. Үрдээх элбэх региоҥҥа маннык статустаахтар эбит оҕону элбэҕи иитэллэрин иһин. Онон баҕар биһиги республикабыт эмиэ ити боппуруоһу туруорсарбытын өйүө диэммит эрэнэбит. Чэ уонна туох биир ытыы боппуруоһунан буолар биһи тулаайах хаалбыт оҕолорбут доруобуйалар үрдээх айгыраабыт оҕолор буолаллар, инбэлииттээх оҕолор буолаллар. Бу оҕолору уопсай группаҕа ылан кинилэри лааҕырдарга хайын Тимураҕа да буоллун көннөрү доруобуйаларын тупсарар лааҕырдарга даҕаны ылбаттар. Тоһуйдаххына били балаһыанньа быһыытынан табыллыбат. Онон кинилэри сопровождайдаан дьэ бу көрөн истэн баран кэлэргэ проездпытын быһаараллар буоллар диэн туруорустубут. Иһин олоххо киириэх курдуктар буллаа. Итилер көрүллүбүт булахтарынаттан. Ити бүтэһик эппит боппуруоспун билигин пенсионный фонда үлэлээбэт пенсионердарга олоххо киллэрэн эрэр. Онтон өссө биир ити проезд боппуруоһа баар. Биһи региоммут, биһи республика үрдээх киэҥ территорияҕа олорор. Онон буолаат дьэ быһатын холобурун эттэххэ, Муоматтан кэлэн оҕо иитэ Уус Нераҕа дуу, Алдаҥҥа дуу бараарыгын даҕаны түөрт биэс оҕону аҕалар буоллаҕына проеһа үрдээх ыарахан буолар буоллаа. Ити боппуруоһун эмиэ туруорсаһатыыбыт. Отой үөх курдуктар. Сөп. Махтал Ольга Ильинична. Та биллэн турар биһиги олохпут кэскиллэрэ, үүнэр көлүөнэ кырачаан оҕолор биллэн турар бары өттүнэн өйөбүлгэ, тирэхтээх дьиэ кэргэҥҥэ бигэнэн улааталлара олоттон дьоллоох дьол буллаҕа. Онон хас биирдии оҕо биллэн турар сылаас истиҥ сыһыанынан, таптарынан угуттанан дьоллоохтук иитиллэн таххарыгар биһиги эмиэ сүрүн кылааппытын киллэриэхпитин наада буолар. Билигин кылгас реклама тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт, өссө элбэх туһалаах иһитиннэриилэр баар буолуохтара. Бииргэ буолуоҕуҥ. Саҥа үүммүт үтүө сарсыарданан саҥа күн биэрии быһа эпииргэ бэйэтин үлэтин иннин диэки эрэллээхтик хардыылатар. Оннук, оттон биһи биэрибитин салгыы ыытабыт, оннуттан иһитиннэри биллэрэбит. Ахсынньы ый аҕыс күнүгэр өрөбүлгэ киэһэ алтаны чордон биэс ааһыта Эдьиий Дора алгыһынан диэн ытыктабыллаах Федора Иннокентьевна Кобякова Эдьиий Дора дьоро күнүн репортааһын көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Оттон сахалыы сериал киинэ көрдөхпүнэ хайдах эрэ тус бэйэм олус сен астынабын, үөрбүн көрөбүн. Эн бу сериаллары төһө көрөҕүн? Олус көрөбүн, онуттан саҥа бу сериаллар тахсан иһэлэриттэн олуһун үөрэбин. Ити туһунан биһиги кэпсэтиэхпит өссө ыалдьыттардаахпыт, онно тустаах, уонна ол иннигэр биһиги сахалыы сериал Бу Сэргэлээх диэн Сэргэлээххэ диэн урут киинэни өйдүүгүн да сериалы? Көрдüm көрөн бэ булла. О хаһан улаатахсан устудьуон олоҕор киирэммин бу ыччаттар курдук сылдьарбын олох ыраахана оҥосторот. Онтон Карина Семенова бу урут бу урукку Сэргэлээххэ диэн уһуллубут киинэ геройдарын кытта көрүстэ. Кинилэр хайдах билигин тугунан дьарыктаналларын, хайдах буолбуттарын салгыы кэлэр сюжекка көрүөххэйиҥ. Олус интэриэһинэй көрүөҕүҥ эрэ. Саха сирин дьонун-сэргэтин кутун-сүрүн туппут, сэргэхсиппит Сэргэлээххэ сериал тахсыбыта быйыл 16 сылыгар барда. Уон сериялаах сүүрбэттэн тахса мүнүүтэ уһуннаах сериалы Лена Керемясова салайан, Эльвира Егорова режиссердаан билиҥҥэ диэри тарбахха баттанар бастыҥ сериал аатын ылар. Оруобуна ахсынньы ый саҕана Оруобуна устудьуоннар куораттарыгар 66 корпуска Муся, Стас уонна Витя уһуллан саҕалаабыттара. Бу билигин турар сирбэр мин бу китинчэ биэстэн хаҥалааммын үттэммэтэххэ турар сирбэр бу кэлэн турабын Хоспун таһыттан көрдүм, иһигэр дьонно баалар этэ. Киһи иһин дьээки батаам хайдах турарын. Остросюжетнай линиятын баһас өйдүүбүн. Ура билигин этигэр 35 градус буолла тымныы буолла таһычча. Оччолорго биһи таһырдьа устарбытыгар эти бэггэ устааһына кырбааһына момент сюжет баар этэ. Но уже төрдүнтэн тахха градус этэ. Даже операторбыт илиитэ билиэ сыа-сыа устар этэ. Оннук ик хата дубле хааспыта. Ону дэлби тоҥмуппут. Станиславтаах Виктор кастинг нөҥүө сүүстэн тахса оҕоттон талыллан киирбиттэрэ. Стас киинэҕэ уһуллуон баҕара санаата туолбута. Билигин бары сүрүннээх таптал иккис чааһыгар депутат оруолун толорбутун көрбүт буолуохтааххыт. Бу эргэлээххэ уһуларбытыгар маннык этэ. Режиссербут кэлэр, уонна биир оператор бүттэ. Оннук туох иһин хуох биле продюсер ону билиҥҥи курдук ону сценарийдаах кэлэр, конечно, манна набросоктаах. Но ону сравнительно били приблизительно хоруйан аҕалар кини. Ону биһи сходу хороҕон уларытан, хорох тылын эбээн, хороҕон көҕүрэтэн, бэйэбит хайаан импровизациялаан биэрэн иин диye курдук этэ. Онтон билигин бу хөлүһүннээх хоһулууппар олох атын эбит олох. Сценарий эрдэттэн бэлэм, эрдэттэн биэрэллэр, именно хас биирдии актерга биэрэн бараннар. Уже барыта раскадровка, оннук маннык барыта. Это уже профессиональный була. Элбэх киһи үлэлиир ыалай конвейер курдук эбит. Сериал ыйга биирдэ көстөр буолан, көрөөччү күүтэрин күөттээн биэрэрэ. Билигин даҕаны аатырар сериал артыыстарын устуу күөх экраҥҥа тахсыбытын кэннэ көрөн билэр, тохтотон кэпсэтэр буолбуттара. Лера оруолун толорбут Марфа Олесова билигин хамсаабат баай-дуол эйгэтигэр баар сериал баар буолан, билигин ыллым да устудьуоннаабыт кэмнэрбин хаартыска нөҥүө буолбакка илэ сылдьарбын көрүөхпүн сөп диэн астына кэпсиир. Дэлби сөбүлээн, бииргэ уһуллар оҕолорбутун кытта олох маннык биир семья курдук этибит, постоянно съемкаҕа сылдьабыт. Оруолум это, это ну, туох курдук этэ, били куһаҕан кыыс оруола интриганка, там олохпор дьиҥинэн оннук буотахпын. Сериал кэнниттэн көрөн билэллэр, ол хаҥа уһуллан били бүтээппитин кытта ол миэхэ ынырык били психологически ыарахан этэ. Били детская сентиментальность диэн буолан дуу, аһары били бары билэр буоланнар, олох чуть ли не фанаттардаах, игин дьиэбэр кэлэллэр, маныыллар игин этэ. Ол момены ыарахан оҕустук ааспытым. Инникитин туох диэн баҕа санаа баар? Эргэлээх иккис чааһын хайдары уһулбут киһи идея баар диэби курдук сценарийын хоруйдахха дьиҥэ табыллар ба да табыллар уһулуохха сөп ба. Көрсүбэтэхтэрэ ырааппыт дьон ааспытахтан санаан олорбут хосторун көрөн өссө мустуох, көрсүөх буолан тарҕастылар. Да, айта хадера урукку кэмнэргэ эргиллибит курдук буолан ыллым. Сэргэлээх сериалыттан көрбөтөх саха ыала диэн суох буолуохтаах. Эттилэр же артыыстар бээлэрэ баҕалаахтар эбит иккис бу Сэргэлээхэ иккис сериятын иккис сезонун диэххэ. Ол оттон олоххо киириэ да оттон биллэн турар бу сериаллары биһиги хантан булан көрүөхпүтүн сөбүй биһиги Киһи хаттаан көрүөн олус баҕарар дибит ол онно Оннук кыах арылына диэххэ сөп. Ол курдук Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания НВК онлайн.ру диэн сайтын үгүс биһиги көрөөччүлэрбит билэҕит, олоххутугар, күннээҕи олоххутугар туһанаҕыт диэххэ сөп. Бу манна туспа эмиэ бу уруккуттан сөбүлээн көрөр ыаллыылар да буоллун, сэргэлээххэ лыктар ааспыт амтана сериалларбыт киирдилэр. Бу туһунан биһиэхэ кэпсии кэллилэр. Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания сериалларын сулууспатын салайааччыта Марфа Пермякова уонна НВК онлайн.ру Ru сайт редакторы Надежда Самсонова үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан дьэ бу биһиги маннык түгэни үөрүүлээхтик арыйабыт, кэпсиибит, отон дьэ сайт хайдах гынаммыт биһиги бу киинэлэри көрүөхпүтүн сөбүй? Тоти бэҕэ тэтэн аастыгыт дии холобур киһи урут көрбүт сериалларын билигин эмиэ сөргүтэн көрүөн баҕарар. Эбэтэр буоллаҕына ким эрэ ханнык эрэ сериалы көтүтэн кэбиспит буоллаҕына, бу экран көстүбүтүн кэнниттэн көтүтэн кэбиспит буоллаҕына, бу сайтка киирэн сериаллар диэни булан онно киирэн сөбүлээбит, бэйэтэ көрүөн баҕарар сериалын билигин көрөр кыахтанна. Оттон үйэ сайдан иһэр, олохпут тэтимирэн иһэр, ол курдук оттон билигин биһиги телевизорынан эрэ буолбакка, бу компьютерга буоллун, телефоҥҥа буоллун, онлайн киирэммит онно сериалбытын эмиэ көрүөхпүтүн сөп. Киһи өрөбүлгэ бу тохсунньу өрөбүллэригэр көрүөн сөп. Да, аха, ну үгүс киһи холобур биһиэхэ бу ыаллыылары хаһан хатылыыгытый, эбэтэр бу сэргэлээххэ хатылыыгыт то, ти ааспыт ааспат амтанын хатылыыгыт туон диэн бары ыйытай буоллар, эбэтэр буоллаҕына бу сүлүһүннээх таптал бастакы сезонун наһаа элбэх киһи көрбөккө хаалбыт эбит. Иккис сезон көстө турдаҕына биһиги бу бастакытын көрүөхпүтүн баҕарабыт тоҕо ханна да суоҕуй диэн наһаа элбэх киһи ыытааччы. Оттон билигин дьэ бу бастакы сезонун бу сайтка киирэҥҥит эһи көрүөххүтүн сөп. Салгыы онтон иккис сезон эмиэ угуллунна. Онтон барытын хобуруччу икки сериалы кинин көрүөххүтүн сөп. Ото биһи көрөөччүлэри бу экраҥҥа болҕойон олорон көрбүккүт буолуо, хайдах гынаргытын, хайдах киирэргитин ти туспан училай раздел ыллаҕа сериал диэн. Оттон төһөл бас сериал киирдэ? Билигин оттон ти ыаллыылартан саҕалаан сүлүһүннээх таптал эргиллии диэҥҥэ диэри бу Саха национальнай көдүрүтүнэр компания устуут сериаллар барыта киирдилэр. Холобур ити Аю шоу эмиэ киирдэ, ыллыктар киирбитэ, ааспыт ааспат амтана икки сезон иккиэн. Онно буллаҕына билигин көстө турар Иза Лиза эмиэ көстөн бүттэ эмиэ буллуоҕа ити курдук биһиэхэ бу күөх экраҥҥа көстүбүт сериаллар барыта салгыы ити сайтка угуллан иһиэхтэрэ. Онуттан хайдах киирэн көрөбүтүй, хайдах гынабытый диэн бу бардын Надежда. Надежда. Техническэй вопростарын. Онтон сайтпыт адреһа nvk-online.ru диэн, ол онно кирдик даҕаны сериаллар диэн бу үөһэнэн суруллан турар. Ол сериалларга киирдэххитинэ туох испиэһэк бар. Ол онно киирэҥҥит холобура баттааҥҥыт авторизация диэн ааһыаххытын наада. Ол аата регистрация бэйэҕит почтаҕытын суруйаҕыт, пароль толкуйдуугут, любой ханнык баҕарар сайтка киирэр курдук. Онотон биирдии сезон төлөбүрдээх мөһөх 99 сокуобай. Ол ону төлөөн баран төһө баҕарар көрүөххэ биир сезону. Хорохтор холобура билим мунаараллар биһиттэн ыйыталлар. Биир эрэ серия бу мөһөх 99 диэн холобура мунаарар дьоннор бааллар. Оннук буолбатах бу һылай биир сезон, биир сериал опсая мөһөх 99 сокуобай. Ити EV диэн улахан туохтар сервистер бааллар дии. EV, Амедиатека, Netflix деген ол онно холобура бу билэр дьоно холобура төлөөн ону сериаллары көрөллөр, омук сериалларын эмир онно курдук холобура бу. То компьютерынан көрөр табыгастаах туу эбэтэр телефон өҥө эмиэ көрөөччүлэр дии. Төлөпүөн өҥө көрөххө хөп, билигин номно бу биһиги ааҕыыбытынан сүстэн таха киһи хаята суруттарда. Аха сериалларга үксүн билэн турар сүлүһүнээх таптал бастакы чааһын көрөллөр. Онна урукку сериаллары хәргелээҕи уонна ыллылар баннык хаябыттар. Атыласпыттар эбит. Көрдөххө дии. Ото хаачыстыбата олох телевизортан туох туурата Бэйтин хаачыстыбатынан төт араас хаачыстыбалаах ханнык бар сайтка курдук. Гынан баран биле Android хорох телефоннарга, биле бастакы серия Androidтарга, бұрыс төлөпөннөргө биле қара қарайын көстөн өбөбүт. Ол була биле төлөпөнтөн тутулуктаах. Ол иһин компьютерга ду эбетер үчүгэй бу телефон көрөр. Аха, ноутбукка көрөр. Өсө Никитин туох былааннаахтый? Антон бу кирер сериаллары бардын аха уган иэхпит. Бу хаңа жыл кэнниттэн тахсар дии, өссө саҥа сериал күдээринэ күрэн. Иза Лиза кэнниттэн биһиэхэ хаҥа дьылтан тохсунньу ыйтан өссө күдээринэ күүрээн көстүөҕэ. Эмиэ 16 сериялаах саҥа сериал. Онуттан эмиэ бу каналбытыр көстөн бүттэҕинэ эмиэ сайтка угуллуоҕа. Кыратык ити сериалы сэгэтэн этиэххэ ту хада жанрдаах сериалы Бу холобур күдээринэ күүрээн буоллаҕына, бу ники бу күһүн көстүбүт, билигин да көстө турар бу Иза Лиза биһиэхэ сценарийын Даана Саар суруйбута. Онтон күдээринэ күүрээн диэн сериалбыт сценарийын Марина Платонова режиссер, ол сериал устубут режиссер бут бэйтин сценарийа буолар. Аха. Кини буллаҕына ти ааспыт ааспат амтана сериал устубут режиссер. Оноттон киниэхэ бу үһүс Холонон көрдө да? Оноттон бэйэтэ биле бағалаах болон бэйэм сценарийбынан устан холонон көрүүм диэн оннук уһулла ол иһин оттон интэриэһинэй буолуо. Кини оттон үлэлии опыттаах буолаҕа Оннук аха кини үһүс сериала теппитим курдук. Оннуттан биһи көрөөччүлэргэ өссө биирдэ этиэхпит этэ быһааран, бу 16 серияны барытын эһиги биирдэ атыылаһаҕыт уонна биирдэ регистрацияланныгыт, ол кэнниттэн сөбүлээбит сериалларгытын дьэ киирэ-киирэҕит сыыйа баайы төһө баҕарар кэмҥэ көрүөххүтүн сөп. Биир сериалы дии. Аха. Баҕар 2 ый көр, баҕар 2 күнүнэн көрөн бүтэр диэбит курдук буоллаҕа дии. Онно Бэйэлэрэ бириэмэлэрин бэйэлэрин бириэмэҕэ, бэйэҕит бириэмэҕитин хайдах аттараргытыттан. Онно холобур бу үгүс киһи били биһиэхэ НВК көстүбэт, биһи көрбөккө хааллыбыт диэн эмиэ суруйаллар. Ол иһин ити оттон көстөн бүттэҕинэ, эһиги саайка киирэҥҥит холкутук эһиэхэ ханнык бириэмэҕэ табыгастааҕынан көрүөххүтүн сөп диэммит этэбит. Олус үчүгэй. Өссө төгүл көрөөччү төбүтүгэр этэбит nvk-online.ru саайка киирэҕит, онно сериаллар диэн туспа раздел туспа түҥнаабаттаатаххытына эһиги онно тон бартын өйдүөххүт дьаһаныыбын, онон сахалыы тон кинилэри сериаллары көрө-көрөҕүт астына дуоһуйа бу Ону таһынан оттон биэриилэр эмиэ бааллар. Саҥа биэриилэр бит эмиэ тахса тураллар, барта бу анал сайтка. Эһиэхэ махтал буолуохтун. Күнү көрөөччүлэрбит билигин кылгас рекламаҕа тохтобул. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан биһиги быһа эфиргэ биэрибитин салгыытабыт. Илдьиттэр ситим интернет ситиминэн киирэ тураллар. Ол курдук бүгүн Мээх Хаҥалас улууһугар Павловскай Нөрүктэйи нэһилиэгэр Кытыл ансамбл төрүттэммитэ 4 сылынан ансамбл тутаах солистарын, ырыаһыттары уолаттарга эҕэрдэ диэбиттэр айар үлэҕитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, элбэх ырыаны-тойугу диэн эһиги сүгүрүйээччилэргит илдьиттэрин ыыппыттар. Оттон биһиги мааҕын айтылын оонньуу биллэрбиппит, ол курдук Бириэмэ кээмэйин таайыахтаахтар, биһи көрөөччүлэрбит онно чыпчылыйыах бэтэрээ диэни сөкүүндэ дииллэр эбит, күөс бастыҥа биир чаас устата. Онтон биир ууну утуйуу диэни төһө бириэмэ кээмэйин этэллэр эбит, ону таайыахтаахпыт. Ону эппиэттэр киирбиттэр сөп айта. Холобура бу хорох дьон биир ууну утуйуу диэни суукка тэҥэ диэбиттэр, ол хомойох иһин сыыһа хоруй буолар. 7 чаас диэбиттэр эмиэ сыыһа, 8 чаас диэбиттэр сыыһа, үгүстэр бу биир суутка диэбиттэр, уонна 7-8 чаас диэбиттэр. Сөптөөх эппиэти күүтэбит, биһиги WhatsApp-пыт ситиминэн. Онутан кэлэр сюжеппытыгар биһиэхэ Хаҥалас улууһун Нөмүгүтүгэр олорор Саха сиригэр сүүрбэһис үйэҕэ чулуу көрдөрүүлээх Геннадий Петрович Иванов урукута Покровскай хаһаайыстыбатын хортуопуйу үүннэрээччитэ буолар эбит. Ото кини төһө даҕаны аҕыс хаарын санныгар сүгэ сырыттар, сэргэх нууччалыы сэбэрэтин, киппэ көрүҥүн ыһыктыбакка күн бүгүҥҥэ диэри утумнаахтык тута сылдьар эбит. Ото бэрт элбэх кэпсээннээх киһи Уйбаныаптарга биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаан ааста. Көрүөҕүҥ. Геннадий Петров бэлиэр кыра сааһыттан колхуоска киирэн үлэҕэ оройунан түспүт. Оччолортон тыа үлэтин хамнаһын этинэн хаанынан билэн, эдэр сааһыттан сүрдээх таһаарыылаахтык хортуоппуй олордуутугар сыралаах үлэтин анаабыт. Бэйэтин кэмигэр Саха сирин үрдүнэн хортуоппуй үүнүүтүгэр 1973 сыллаахха гектартан 204 сентнери рекорднай үүнүүнү олохтообут уонна республика үрдүнэн 11 төгүл чемпион үрдүк аатын ылбыт. Кини түөһүгэр эҥинэ элбэх мэдээл уордьан килбэчийэр, манна үлэҕэ килбиэнин иһин, үлэ кыһыл знамятын, Ленин уордьанын, ВДНХ кыһыл үрүҥ көмүс мэтээллэрин уонна да атын үрдүк билинии туоһуларын булан көрөбүт. Дьэ бу дьаам уола баар, хортуопуйунан дьарыктаннаҕына кини дьарыктаныа диэн итэҕэйэннэр миигин дьэ хортуопуйга 1969 сыллаахха дьиуньуодунан анаатылар. Дьэ, дьэ дьиҥнээх үлэм дьонно хахаланна. Бу 69 сылтан ылата билиҥҥээҥҥи ыла хортуоппуйунан эмиэ дьарыктана сылдьабын. Вот ити бэйэтэ ити биэһинчэ сыл буолла быылаах. Трактордаабытым буолла, трактористка үлэлээбитим ити эмиэ 60 сыл буолла ити. Геннадий Петрович билигин 80 сааһын эрчимнээхтик үктээн олорор. Күн бүгүҥҥэ диэри үлэ үөһүгэр сылдьарын көрөн киһи кэрэхсиир. Кини биэнсийэҕэ тахсан баран хортуоппуйун үүннэриитин тохтоппотох. Оҕолорун, сиэннэрин кыра эрдэхтэриттэн хортуоппуй үлэтигэр сыһыаран, дьиэ кэргэнинэн чааһынай дьыалалара саҕаланнаҕа ол. Уйбануоптар хортуоппуйу кыстатар ыскылааттарын үс сыллааҕыта туттубуттар. Кинилэр сыл ахсын биир гаа сиртэн ортотунан 25-30 тонна хортуосканы хомуйан бу ыскылаатка кыстаталлар эбит. Олохтоох нэһилиэнньэ уонна куорат дьоно-сэргэтэ Уйбануоп хортуоппуйа дуо диэннэр эрдэттэн билэн сакаастаһан олус хамаҕатык ылаллар эбит. Геннадий ыскылааты сүрүннээн кыра уолунаан Эриктин туталлар, хортуоппуй атыытын сааскы ыйдартан саҕалыыллар, ол иннинэ кууллааһын, суортарынан наардааһын үлэтин ыыталлар. Бу ыскылаат гаас баарын үрдүнэн оһоҕунан оттуллар, тоҕо диэтэр хортуоппуй 2 градус тымныыга хараллыахтаах эбит. Ок, бу хранилищеҕа расчеттанан бэйэм то расчетта туохтаабытым бачча оһох тутулуннаҕына бу маны кыайыахтаах диэн бачча температураны биэриэхтээх диэн. Уйбаныаптар ыскылааты улаатыннарыахпытын сөп даҕаны, атыыһыттар кэлии хортуоппуйу хото аҕалар буоланнар атыыга барбата сарбыйар дииллэр. Күһүс биэһэни үс сүүскэ да тиийэ сылдьыбытым ол биир гаабытта. Тыбасаан оннук расчеттанан наһаа үүннэрбэххэ эрэ, наһаа аҕыйаҕы туохтаабакка эрэ уу куттарар техникалар эмигин барыта бааллар. Геннадий Петрович Афросинья Николаевналыын бииргэ олорбуттара 55 сыл буолбут. Биэс оҕону күн сирин көрдөрөн үгүс сиэн тапталларыгар сылдьаллар. Ыал аҕа баһылыга биирдэ бэриллибит олоххо бэйэ кэнниттэн суолу-ииһи хаалларыы сирдээҕи олохпут дьоло буоллаҕа диир. Билигин даҕаны таах олорбот. Ону-маны оҥорбута буолар. Олох таах олорбот. 13 сиэннээхпит. Ол тухары барыта уолаттар, ону хаамыы бүтэһигэр биир кыыстаахпыт. Уйбаныаптар олохторун тухары үлэни үрдүктүк тутан, Нөмүгү сиригэр сылаас, сымнаҕас тыыннарын иҥэрэн, булгуруйбат дьулуурдарынан күн бүгүҥҥэ диэри олохтон үөрэ-дуоһуйа оҕолоругар, сиэннэригэр күүс-көмө, холобур буола олороллоро кэскиллэрин кэҥэтэр, инникигэ улахан эрэли саҕар. Саҥа күнүнэн! Саҥа күҥҥэ Нөмүгү бөһүөлэгиттэн Аня Васильева, Александр Жуков. Уус киһи хас биирдии оҥоһуга кэрэ кэпсээннээх, баай ис хоһоонноох буолар. Ол курдук Таатта баайаҕытыттан Юрий Чахов муос мас оҥоһуктара кэнчээри ыччакка сүбэ биэрэр сүдү күүстээх. Кэлэр сюжеты көрүөххэйиҥ. Бу олорор муутукун кэрдимэ диэн. Өп, кэрдинимэ диэн. Дьэ саамай сөптөөх өйдөбүлү булла. Мутугун дьэ бу кини бу миинэн олорор гына оҥорбут. Ол оҥорон баран ону эрбии туттарбыт. Дьэ муодата манна ыытар. Маны толкуй саҕар үлэ диэн ааттыыбын. Маны холобур бу эдэр ыччат, олох олоруон баҕалаах дьон бары маны өйдөөн-төйдөөн көрөллөрө, көрдөхтөрүнэ өйдөрүгэр өй, санаалара санаа, күүстэрэ күүс эбиллиэ этэ. Дьэ ол иһин бу дьиҥнээх норуот муударай өйүн-санаатын бу киллэрэн киһиэхэ көрөр гына оҥорбута өйдөө дьикти. Аны уола биир дьиктини манна этэ. Бу сэбирдэхтэрэ бааллар. Бу адьас өлбүт мас буолбатах. Тоҕо диэн киниттэн сэбирдэх үүнэн эрэр. Ол аата бу айылҕа бу үлэтэ туга этэрий диэн. Биһиги кэскилбит бэйэбит илиибитигэр диэн. Бэйэбит кэскилбит бэйэбит илиибитигэр. Ол иһин бу биһиги олохпут хаһан баҕарар хайтах тыарахан буоллаҕына син биир биһиги олохпут олохпутун киһилии олорон дьолго тиийиэхпит диэн өйдөбүл бу тахсан кэллэ. Дьэ бу маннык бэрт кыра бу өйдөбүллэринэн эптэ бэрт кыра өйдөбүллэрин киһиэхэ наһаа дириҥ өйдөбүлү этэр дьикти үлэ. Үсү төгүлүтэ сарсыарданан биһиги биэриибит салҕанан барар. Биһиэхэ бу өйдөөх дьиэ туһунан кэпсии кэллэ. Биһиги ыалдьыппыт Дмитрий Попов. Дьэ бу уу тэстибэттин уу тэстибэт тэрил туһунан кэпсиигин бүгүн. Үтүө сарсыарданан аатым Дмитрий Попов диэн республикатааҕы инфокоммуникационнай технология киинигэр үлэлиибин. Ити туох цифровой трансформация отделыгар. Онно ити быстах өйдөөх куорат туһунан кэпсиэм баҕарабын. В частности, туох LP1 технология. Ити хэбээс биир хаҥа көрүҥэ. Маннык сотовойдааҕар быдан ыраах расстояниеларга ыытар сигналы. Онно энергозатратата олус кыра. Ити биир маннык кып-кыракый датчик. Суһал иһитиннэриини биллэрэр. Тохолобура бу. Тохолобура буолла диэн. Ити 5-10 сылы быһа биир эрэ батарейканы үлэлиэн сөп. Оннук датчиктар, например, туох бар. Уу датчига, например, уу дьиэҕэ уу тоҕуннаҕына ити датчик сразу сигналлыыр хаһаайыныгар. Телефоҥҥа сигнал кэлэр, эбэтэр дым пожарный датчик. Эми оннук же принциптаах. Туох да провода суох үлэлиир. Мэнэх сразу ти стенаҕа иилээһэҕин. Туган тугара буоллаҕына сразу хаһаайыныгар телефонугар сигнал ыытар, онно сразу же пожарныйдарга СМС быһыытынан ыытар да? Это СМС туох через приложение туох баар буолуон сөп. Туох тыаһаан уһаан биллэрэр. Аха. Оннук тэриллэр вообще элбэх. Ити светофордар даҕаны уличное освещение эмиэ же ити туох Дьэ көрүөххэйиҥ эрэ бу холобура экраммытыгар Бу барыта туох баар туох диэний бу холобура ис Тут тэриллэр ити умная парковка, ити массыыналар, электричество туох. Ити, например, вот иҥ бардаҕына ханна алдьаммытын этиэҕин сөп. Онно ити тэриллэр бэйэ-бэйэлэрин кытта оннук связьтэһэллэр эмиэ. Ол иһин улахан баай паутина курдук сеть тардыллар. Ону биһи биһиги вот тэрилтэбит куораты уже бартын саптыбыт итинник инник тэриллэр уже ханна баар куорат иһигэр хабыаҕын сөп, билиэҕин сөп. Например, туох уу уу газ, электричество нык показателлара бар ди. Биһи оны хайыыты билигин. Нык ЖКХ баран кумааҕыга суруйан биэрэбит, эбэтэр WhatsApp-ынан ыытабыт. Онтуга да уже наата булар. Ити датчигы то датчик диэти счетчик. Оннук же счетчик только ити оннук туохтаах чиптаах онно антенналаах кыракый ну көстүбэт. Ону батарейкалаах бэйэтэ онно бэйэтэ үчүбааты күллүүр сервердарга ыытар. Онно укаалар уже хас барыы олороргун уже онлайн көрөдөрөр. Эн бараңын көрөн сурунан хаты ижжи хаты хатабакка бартын бэйэтэ. Ну уже хоох очо дьиэ иһигэр барытыгар например турар булдаҕына уже дьиэ барыта төһө Интернет хитимиттен үлэлиир да кини? Ох, бэйэтэ на своей волне үлэлиир. Холобура, чону сотовай хибээс хаппат сиригэр эмиэ үлэлиир. Үлэлиир, спокойно үлэлиир. Онтон саастаах киһи холобур туһаныан баҕардаҕына кини өйдүөн сөп да? Ото кини кини тураран баран Ото төһөр кэм тураран биэрэҕит холобура хайапка биэрдэхтэринэ хайдах ылаҕын? Отон ити туохтарынан иҥин үлэлиэххэ наада дьиҥинэн укааларынан. Тоҕо диэтэххэ в первую очередь они заинтересованы должны быть. Тоҕо диэтэххэ дьиэ барыта төһөнү барыы олорорун билиэх билэр буолуохтара дии. Аразы ханна эрэ уопсай туга тохто турдаҕына уута эҥин онтуган разницатын көрүөхтөрө. Тоди хартыска көрөн астыбыт өйдөөх домофон диэн баар эбит. Хайдаҕый? Өйдөөх домофон диэн ити например кэлэн күлүүһүнэн буолбакка маннык кэлэн iPhone курдук эбэтэр телефонунан маннык Кырдьыктаан оттон киһи бириэмэтин харыстыыр ыалтан бу маннык датчик оҥоһуллубут эбит. Мин холобура бэйэм коммунальнай туохпун били төлөбүрбүн төлүү барарбар дааннайдары хуруйабыт били төһө ууну бараабыппын. Ити теманан связьтан биһи тэрилтэбит конкурс оҥордо. Конкурс тириэһдьибит умный город, нарисуй умный город диэн. Ханна киирэллэр? Бу манна бу Инстаграм аккаунт бар. Көстөр дуһуохту. rcit.sakha.ru диэн. Инне киирэллэр уонна конкурска кыттыахтарын сөп. Ким баҕалаах конкурска кыттыан сөп. Уруһуй оҥоруохха наада. Умный город диэн. Бастакы миэстэ 15 тыһыынча биристээх, иккис миэстэ 10 тыһыынча, үһүс миэстэ 5 Ити саастарынан араардаха оҕолор кыттыахтарын сөп. Оҕолор кыттыахтарын сөп. Улахан дьоннор да кыттыахтарын сөп. Ким баҕалаах. Онтон уруһуй били төһө лиискэ буолуохтааҕый? Отон условията бартан урула сылдьар. Урула сылдьар. Оны ити аккаунтугар киирэммит сиһилии көрүөхпүтүн сөп буолла. Хайдах гына хайапка биэрэбитий, туохха туруортарыахпытын сөп. Онно бааласта кыттын. Онтон улуустарга ин хайдах буоларый? Улуустарга оннук же буллаҕа дии. Ким баар кэлэн кыттын, идеи давайте, ону биһи биир тухпуна хөп буллаҕа дими. Тоҕор баар кимер интириэһинэй үчүбай. Дмитрий кэлэн ажытаабыкар махтал биһиэхэ олус интириэһинэй кэлэн кэпсээбиккэр. Сыдааны кэлэр булаар. Онутон саҥа үйэни кытары тэҥҥэ хардылаан иһэбит, билигин кылгас реклама тохтобул. Олохпут өссө биир күнэ саҕахтыын арылынна, кырыа туман быыһынан тымныы салгын күүлэдиир. Үтүө сарсыардадан дьэ тыйыс тымныылаах сахабыт сиригэр өссө биир олус сен элбэҕэр саҥа күнүммүтүнэн эҕэрдэ болуохтун. Дьэ, оттон биһиги күммүт-дьылбыт туруга хайдах буоларый бу күнүскү өттүгэр салгыы күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга күнүскү температура 32-31 градус тымныы. Илин эҥэр 33-39, соҕуруу улуустарга 22-30 градус, Бүлүү сүнньүнэн 22-37, Өлүөнэ алын тардыытынан 36-46, арҕаа сытар улуустарга күнүһүн 17-20 градус тымныы буолуоҕа. Халыман Дигир улуустарыгар 15-39, Дьааҥыга 27-42, Хотугулуу арҕаастар улуустарга 34-4 градус. Дьокуускайга сарсыарда алтаҕа температура 39 градус тымныы. Салгын баттааһына 756 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар хотугулуу-илинтэн сөкүүндэҕэ 2 сантиметрга диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа уонна күнүскү температура 35-37 градус тымныы буолуо диэн күнү дьылы кэтэн көрөөччүлэрбит тиэрдэллэр. Дьэ ити курдук оттон кыһыммыт кэлэн биһиги идэһэлэнэн хас ыал аайы сандалы остуолбутугар эт хоторойунан ас буолар диэ. Оннук оттон идэһэттэн бу холобура эттэн ханнык бүлүүдэни оҥорорбут? Ото кыра эрдэхпититтэн бу бары тоҕуоруһа мустан дьиэ кэргэнинэн бүттүүн бэлимиэн, кэтилиэт оҥоробут. Ол курдук бирэски хайаан тардаҕаны баар буолар. Онтон билигин кэлэр сюжеппытыгар Розочка диэн бу рецепт бу тиэстэтэ бэрт дьиктитик оҥоһуллар эбит. Ону көрөн аһаайаххайын. Уратыта диэн оргуйбут, тутатына оргуйбут итии ууттан буолар тиэстэбит. Биһиэхэ билигин наада бурдук. Бу 600 грамм курдук бурдук кутан турабын. Икки хымыт, фарш уонна лук кырбыыбын кыратык туус наада буолар уонна тутатына оргуйбут итии уу. Бурдукпутугар биһиги билигин сразу кутабыт туус. Антан сразу икки хымыппытын манна же кутан кэбиһэбит. Вот. Пока тестэбит итии, оргуйбут итии уулаах буолан, ол иһин илиибитинэн мэһийбэккэ ложканнан мэһийэбит. Арыы сойо түспүтүн кэнниттэн билигин илииннэн мэһийэн саҕалыахпыт. Вот тиэстэбитин мэһийдибит. Уонна пищевой пленканнан бүрүйэн бараммыт холодильникка сынньата уурабыт. Минимум 2 чаас. Бу тиэстэбитин таһаардыбыт, холодильникка сынньанан таҕыста. Итиэннэ уже оҥорон саҕалыыбыт. Тиэстэбитин тэниттибит. Билигин көмөлөһөөччүлэрбин ыҥырыахпын баҕарабын, уолаттарбын. Билигин кинилэр икки араас форманы көрдөрүөхтэрэ эһиэхэ. Бу үс маннык төгүрүгү быстыбыт, эппитин уурабыт. Бу луугун элбэх оскунан, потому что сүмэһинэ хайыан наада. Вот. Маннык уурдубут, аны билигин Никита бүк тутар. Туруордубут уонна эргитэбит. Вот, эргитэн иһэбит. Вот. Онтон бу аллараатты маннык буолар, туруорабыт. Тестэтин онно сибэккигэ майгыннатаммыт, тэнитэн биэрэбит. Маннык буолар көрдөрөр. Вот, ууран баран. Бу харыахпыт инньэр мас арыытыгар ыймаан ылабыт уонна пароваркабытыгар бу маннык уган ыллыбыт, уурдубут. Мантыбытын чаас аҥаара паарга буһардыбыт. Бу чаас аҥаара сөп гынар. Эккитин араастаан маннык мэлдьи бырааһынньыкка эрэ буолбакка, обычный күҥҥэ эмиэ астаан дьоҥҥутун күндүлээҥ. Кырдьык дьоҥҥутун күндүлээн, онтон сарсыарда биһиги билигин сандалы остуол тула мустан олорор көрөөччүлэрбитигэр минньигэс сотоойу иҥэмтиэлээх аһылыгы уонна биллэн турар үлэҕэ үөрэххэ аттанын, элбэх ситиһиилээх хотуулаах буолуҥ. Биэрэбитин салгыы ыытабыт ол курдук Амма Владимир Расторгуев аатынан Амма иккис нүмердээх оскуолатыгар биллиилээх мелодист, музыкант, ырыа айааччы, уһуйааччы Афанасий Кузьмин сиэн айылы төрөөбүтэ 60 сыл сааһыгар аналлаах төрөөбүт алааспар диэн ырыа күрэҕэ буолан ааста. Бу туһунан биһиги биирдэлээхтэрбит устубут устууларын көрүөҕүҥ. Кэрэ айылҕатынан кэрэхсэнэр айар эйгэтинэн арыллар Амма сиригэр, төрөөбүт дойдутун алыптаах айылҕатыгар биһиктэнэн, ырыа куттаах эйгэтигэр иитиллэн айааччы буолан айыллан тахсыбыт биллиилээх мелодист Афанасий Кузьмин айар үлэтин өрө көтүппүт үрдүк иэйиитэ кини төрөөбүт дойдутугар уҕараабат улахан таптала буолар. Кини истиҥ иһирэх ырыаларын иһиттэххэ арылыйар ыраас уулаах Амма өрүс сардааналаах кытыла, күөҕүнэн чэлгийэр киэҥ нэлэмэн хочолоро көстөн кэлэллэр. Афанасий Кузьмин музыкаҕа хардыыта бэһис кылаастан саҕаламмыта. Одьулун диэн Чурапчы дэриэбинэтигэр онно үс сыл олорон бараммыт дьэ ол кэнниттэн Аммаҕа кэлэммит манна музыкальнай школа үөрэнэн куоракка үөрэҕи бүтэрэн манна дьиҥнээх музыка учуутала буолан кэлин күннэригэр тиийэ музыкаҕа бэйэтин олоҕун анаабыта. Афанасий Афанасьевич анал үөрэхтээх музыкант буолан, музыка оскуолатыгар өр сылларга уһуйааччынан үлэлээбитэ. Кини Саха Республикатын мелодистарын ассоциациятын чилиэнэ, культура туйгуна. Быйыл мелодист төрөөбүтэ 60 сылыгар анаан улуус үрдүнэн үгүс тэрээһин ыытыллар. Биир оннук тэрээһининэн мелодист үлэлээн ааспыт оскуолатыгар Амматааҕы иккис нүөмэрдээх орто оскуолаҕа ырыа күрэҕэ ыытылынна. Бу Афанасий Афанасьевич 60 сааһыгар ананар ырыа конкурсун тэрийдибит. Оннуттан бу кини именно кини үлэтэ-хамнаһа уонна кини олорбут олоҕо биһиги үүнэн үүнэн иһэр оҕолорбутугар инникитин холобур буолуоҕа уонна биһиги бу кини ырыаларын өссө да хайыннара туруохпут, оҕолорго үөрэтэ туруохпут, кини үллээбит үлэтэ таах хаалбатын туһугар. Ырыа киһитигэр Амма айар талааннаахтара оскуола үөрэнээччилэрин кытта Афанасий Афанасьевич ырыаларын толордулар. Бу күн биир дойдулаахпыт суруйан хаалларбыт истиҥ иэйиилээх ырыалара ылланан, дириҥ иэйиилээх иһирэх киэһэ ааста. Бүгүҥҥү күрэххэ 11 кыттааччы кытынна. Бары наһаа үчүгэйдик сахалыы Афанасий Кузьмин ырыаларын ис дууһаларыттан биһиэхэ бэлэхтээтилэр. Так тэрээһинэ бириэмэтэ ыгым этэ. Холобур, биир неделя устата кинилэр бу Кузьмин ырыаларын үөрэтэн Бу курдук ырыа куттаах ытык дойду ырыаһыта буолбут мелодист Афанасий Кузьмин сахалыы сайдам тыыннаах мелодиялара иһиллэ, ымыылаах ырыалара ыллана туруохтара. Саҥа күҥҥэ анаан Амматтан Тамара Сметанина, Михаил Мшанов. Чохоон Ютубка оҕо бастакы сахалыы канала. Манна остуоруйалар, оонньуулар, саха тылынан араас туһалаах биэриилэр тахсаллар. YouTube каналыгар киирэн суруйан көрдүөххүт оннугар бу QR коду хаартыскаҕа түһэрэр курдук төлпүөҥҥүтүн чугаһатыҥ. Оччоҕуна тута чохооҥҥо киириэ. Суруйтарыҥ, күннэтэ киирэн саҥа биэриилэри көтүппэккэ көрүҥ. Чохоону булар олус судургу. Саха сирин аар-саарга аатырдыбыт Чурапчытааҕы физкультура уонна спорт института быйыл төрүттэммитэ сүүрбэ сылын туолла. Бүгүн киэһэ хүрдэ биир час дьордон 5 мүнүүтэҕэ сэһэн сирэ биэриигэ институт директора Иннокентий Готовцев сэһэнин сэргии көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Кэнники сылларга үөрэххэ киириигэ ИГИ диэн баар буолла. Эти биһиги эйгэбитигэр спортсменнар эйгэлэригэр биир ыарахан. Тоҕо диэтэххэ биологияны туттаран киирии уонна нуучча тылын туттаран киирии ыарахаттардаах. Бу определенный баал ылан киириэхтээх оҕо. Ити гени туттарбата бу оҕо бу үрдүк үөрэххэ киирбэт. Бу специализированный школалар диэн бааллар. Онно буллаҕына оҕону биһи биир өттүнэн результат көрдөрүөхтээх диэн ирдиибит. Онно аһатабыт, онно государственное обеспечение баар. Бу оҕолор ыйыйдаан отборга сылдьаллар. Онуттан постоянно үөрэнэ сылдьар ити углубленный үөрэхтээх оҕолору кытта киһи кыайан тэннээбэт буоллааччы. Ононтон биэрини көтүппэккэ көрөөрүҥ 9 час 45 мүнүүтэҕэ сэһэн сирэ. Отон оҕону кыра сааһыттан спортка угуйдахха, эрчийдэххэ биллэн турар оҕо дэгиттэр талааннаах буолар тус олоҕор даҕаны дьаныардаах, итиэннэ элбэх ситиһиилэрдээх, кыайыылардаах, хотулардаах буолар. Ол курдук оттон биһиэхэ оҕону харбыырга үөрэтии тренер сүбэтин истиэххэйиҥ Софья Думова бэлэмнээтэ. Оҕону төһө кыра сааһыттан харбыырга үөрэтэҕин да соччонон үчүгэй. Бассейн туох бар хаанын эргиирин, сүһүөҕүн, позвоночнигын барытын көннөрөр, сколиозтаахтарга олох үчүгэй, ДЦПлаахтарга үчүгэй. Туох бар сытаннар, кинилэр расслабись буоланнар, туох бар мышцалара барыта үлэлиир. Оҕо тыынара утуйара тупсар, үөрэҕэ ылынара түргэтиир. Харбааһын доруобуйаҕа эрэ буолбакка, оҕо бэйэтигэр эрэллээх киһи буола улаатарыгар олоххо көрсөр харгыстарын чэпчэкитик туорууругар көмөлөһөр. Миигин бассейҥҥа папа аҕалбыта уонна мин бастаан үөрэммэтэх этим уонна онтон түргэнник үөрэммитим. Төһө ыарахан эбитий харбыырга үөрэнэр? Наһаа ыарахан буолбатах. Бастаан куттанар этиҥ дуо Аха, бастаан куттанар этим. Кэлэн баран мин тыынарым үчүгэй буолла уонна мин наһаа ыалдьыбаппын билигин. Спортивнай бөлөххө оҕону сэттэ сааһыттан, доруобуйа бөлөҕөр биэс сааһыттан биэрэр ордук. Аан бастаан оҕо кэлэр, куттанар, ону объясняйдыыгын, хайдах ууга хайдах гынаргын, техника безопасности ыытаҕын. Ол кэнниттэн ууга киирэбит. Ууга киирэрбитигэр аан бастаан бортиктан тутуһаллар, бортиктан тутуһан баран упражнение оҥороллор. Бассейҥа оҕо маннык эрчиллиилэри дьарык аайы оҥордоҕуна харбыырга түргэнник үөрэнэр. Эбиһээт уу иһигэр тыынабыт. Ол уу иһигэр тыынарбытыгар биһиттэн муннубутунан тыыммыт таккыахтаах. Сытабыт. Спокойно түөспүтүгэр сытыахтаахпыт. Төбөбүт уу иһигэр, уон уу иһигэр тыыммаккабыт эрэ. Спокойно сытабыт. Атахпыт көнө. Илиибитин маннык тутабыт, ол диэки көрөбүт. Бу маннык. Атахпытынан тайанабыт, күүскэ анньынабыт, ону ол диэки сытан баран төбөбүт ууга атахпытынан үлэлиибит. Бассейн уута кыһын 28 градус сылаас, таһырдьа тымныы. Ол иһин саҥа сылдьар оҕо бастаан тумуулуур. Онуоха идэлээх үлэһиттэр манныгы сүбэлииллэр. Аан бастаан, конечно, ыалдьаллар, кэлэллэр, ыалдьаллар, үчүгэйдик куурбакка эрэ дьиэлэрэ бараллар, онно эбиһээт ыалдьаллар. Икки нэдиэлэ сылдьаллар, ыалдьаллар. Ону ол ыалдьыбыттарын кэннэ, үтүөрбүттэрин кэннэ син биир ол оҕону аҕала туруохха наада. Спорт диэн күрэхтэһии, доруобуйа, үөрүү уонна кыайыы. Оҕо нэдиэлэҕэ үстэ 20 мүнүүтэ харбыыр буоллаҕына, киниэхэ атын сүүрүүлээх-көтүүлээх дьарык наадата да суох. Софья Наумова, Андрей Лазарев Саҥа күн. Бу курдук илиибэр аар айылҕабытын араҥаччылыаҕыҥ, харыстыаҕыҥ диэн ааттаах 2020 сылга, үүнэр сылга олус диэн наадалаах биһигиттэн Байанай сурунаал бэлэхтээбит халандаарын тутан олоробун. Ол курдук бу халандаарга бу анныгар көрөр эпоха бултааһын болдьохторо күнүнэн ыйынан барта ыйылла сылдьаллар. Итиэннэ бу Байанай алгыһын кытары эмиэ баар. Онон өттө эһиги үүтээҥҥитигэр, бэйэҕит балаҕаҥҥытыгар, айылҕа сылдьар сирдэргитигэр ууран истэххитинэ, ыйаан истэххитинэ ааттаах үчүгэй буолуо. Оттон биһиэхэ биһиги мааҕын биэрибит саҕаланыыта оонньуу биллэрбиппит. Ол курдук биир ууну утуйуу бириэмэтэ төһө кээмэйдээҕий? Хөп, онуттан сөптөөх эппиэт номнуо тутатына киирбит эбит. Ол курдук оонньуубут кыайыылааҕа аҕыс чаас 4 мүнүүтэҕэ номнуо сөптөөх эппиэти ыыппыт эбит. Сөп, онон 36-65 сыыппарынан түмүктэнэр биһиги Владимир диэн ааттаах көрөөччүбүтүгэр күөх экран нөҥүө эҕэрдэбитин ыытабыт уонна эйигин бу курдук бэртээхэй бэлэх күүтэр эҕэрдэ буолуохтун. Эҕэрдэлээн тураммыт бу сурунаалы халандаары кытта сурунаал бэлэхтиибит. Бу сурунаал адмиоттон ис хоһооно араас кэпсээннэрэ элбэх. Сөп онуттан биһиги бу магнит харысхалларбыт хайаатар даҕаныттан бу өрөбүллэргэ атыыланар. Орджоникидзе уулусатын төрдөн аҕыс нүөмэрдээх саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания дьиэтигэр бастакы тээскэ сарсыарда 10 чаастан киэһэ 6 чааска диэри кэлэҥҥит бу өрөбүллэргитин туһанан магнит харысхаллары бэлэх ыларгытыгар бэлэххэ Отун биһи көрөөччүлэрбит дьэ эрэллээх көрөөччүлэрбит элбэхтэрин илэ харахпытынан көрдүбүт иһиттибит диэххэ сөп тоҕо диэтэр отон хара сарсыардаттан олус диэн элбэх дьон тоҕуоруһа мустаннар бу харысхалы ыларга тиэтэйэллэр эбит эһиги онон эмиэ ылыҥ тиэтэйиҥ сарсыарда 9 чаастан билигин ааннарын арыйдылар диэххэ сөп. Барыгытыгар дьэ ситиһиилээх күнү бүгүн дьэ бээтинсэ Айта эйиэхэ мен настроениен олус үчүгэй буолуохтаах, үүнэн нэдиэлэҕэ эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Эйиэхэ мен үчүгдүк сынньанаргар баҕарабын, ото күүстэ-уохта ылын кэлэр нэдиэлэҕэ. Ити курдук оттон хаҥа дьылбыт чугаһаатар чугаһаан иһэр, аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.